O, ek is mal maar. Ek het ons sit. Kry jy koud? Nee, ek laat net op die nader aan. Ek het nou geraak, weet jy al so baie karre was, hè? Ek het daai die lorry wat so vinnig Dit is 'n ongeskikte lorry hy. Of nie, dit slaap. Dit is vandag uit te hoor. Even naby die deur. Nee, hy stop in die kant. Ek gaan dit net sê welkom op my dag. Ja, baie beter. Louis hier toe. Welke pakkie? Louis! Hulle uit as jy hulle begin voel. Kijk, ja, kom onmiddellijk uit. Louis, staan niet stil, wacht. Jy moet nie so weinig. Dit is maar, gooi net, kijk, hij komt zitten. Kijk hoe vanaf komen uit Louis. Hij moet zijn sponsor dan ik wil ook afnemen. Dat was net by jou gewees. Hij zei net wat die tijd is met 10 uur. Moet nie die twee nou vir my toe maak nie. Ek wil die twee wys. Twee koppietjies. Hier. Steekies. Ek kyk jy was vas. Ons gaan net weer regte tyd, né? Twee vanoggend. Maar kyk as jy nie vir silwer stad kry nie. Onthou vir mamma klein
Klein zo. Ek wil dinge sê, ek wil ringetjies ook hê. Kom hierdie kind. Klein kinderen in de kamer. Dat gaan pakken, triple X, mensen, opa. Maar weer druk. Nou, nee. Dat is wel goed doen niet zo. Nogal. Moet niet zo gepast zijn, man. Denk je niet dat je Brian. Ja, nee. Plaatsje ja. Nog één. Maar dan hij man. Wij zijn weer. Alles doen we nu niet, moe. Laat. Alles. Give it. Oh nee, man. Jalan dong. Je moet nog eerst op het hier komen. En ik is niet op het einde, mag ik niet. Oh no, we moeten gewoon goed lekker. Hannes liep apa tadi pet saya tak boleh tahu. Hannes liep. Ja, dan kun je gewoon parade doen. Pasen, maandpaar. Die van alle families hier. Doe maar. We staan hier zo maar. Kom maar man, dat is alright. Dat is weer. Ik praat over ik zie alle maandpaarden. Weet je, dit is dan... Johan zijn opa groeit. Ik word niet tortel tegen. En we gaan net samen erbij doen. Mag ik? Daarachter joh. Die nacht is altijd groen hè. Ja. Die dag is zo. Ja. Dat is goed niet een dag. Ja. Maar waar was het?